Tóile añára bóle Bangla, ar iye no zaiyum, forikká dece to no zaiyum, fuain asé de, young generation ókkol uri aiyé de, iín añára gilé goi, giyé goi bái, giyé goi, walla giyé goi, añí nize hoi fari de. Kiyólla añára, mane ki, añára to dec nai de, cúrur mazé, añára to Thailand or mazé fuain biya foijjé, Malaysia t fuain biya foijjé, endilla zaga zaga, añára to zindigi, onora añárar ibar zindigi no. Buijjó niya? Toi añáráre Allaye, toi Allaye añáráre eddúr zaniyóre endilla añára mane táki fari de, cúkur añára uçíbo. Uán hoitó saidde beggún cúndor hoitó honna. Añárattú óbaiye bout zone bout zone thana thani goríbo. Añára ki ki saidde? Añára fúte añára dec saidde. Añára ítara ettó hono dec mari añára loiyóre zaiyum hoidé no. Añára hoidde endilla, tai endilla zendilla gorí táki, héndilla gorí añára táki bolla añára yián besaidde, ítara añáráre ikká to no, ukká to no, ikká to no, ikká to no hoilé añára ki, añára manúic no né, tará dóilla manúic no né, tará dóilla suk asé, tará dóilla galo asé, tará dóilla hano asé, tará dóilla hato asé, beggún añára tará dóilla manúic, tará ki óiye de? Añára yián hoitó saidde, iín tin kissú no, añárattú maron bade kissú nai ar. Añárattú mara foron bade, ó hoilar bái, enekko, buijjó né, añára báiye bái zodi milamil gorí no fari, añáráre hono milamil gorí dibo? United Nation e añáráre dec dibo de, ICC e dec dibo de, ya ICC mazé zaibálla manúic ókkol, zaibálla buli óre, ar foto maribálla buli ókkol, manúic ókkol, lidar ókkol, toiyar ói tákibo. Zaibálla añí hoi fari de, hoi fari de, añí kissú hoi fari. Etolla buli hoilde mor bái, eni kissú no né. Ei, tuñí aile maille ma, ekzon murubbi ókkole boilam, mane ki, tuáñrare hoijja no bazale tebole bua garaibo de. Tuáñrare hoijja no bazale ítara gom en gorí. Etolla hoijja bái, añí bodokkol nizor baf ma mori giyói, nizor bái ain, nizor guccí, nizor family beggúne kissú añára ekcó zagar mazé aiccí. Toi añára, añár to ekkán iye asé de bana ma baf duní mori giyói. Ítarar hobor dinuware no moitte bo, ar ekkán hóuf eriya. Zaire zera gorí faijjum né, yián be, ar kissú no. Añí yián be saidde. Etolla hoite, assalamu alaikum, hotá lamba ói zaibo, ere bout zon asé. Toi añára ek dunor mazé, mane ki,